por encima. ¿Por encima le puedo prender? Que empiecen así. E.T. from home. Brian no quiere que le eche humo a él. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Apart but still together. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Apart but still together. Hola gente de YouTube, bienvenidos a un nuevo video. Hoy estamos en la Huasteca. No veo casi por lo del, ¿cómo se llama? De la lumbre. Lo de la lumbre, hace mucho que un mes otra vez sin hacer video,
De hecho, había editado varios videos, pero los eliminé porque me arrepentí. De hecho, esto lo voy a subir a mi Instagram y a mi página oficial de Facebook. Y por hace mucho que no venía. Huasteca. Me traje mi lata de grafitear. Encendedor. Espérame. Vamos a hacer como de forest. A ver si me sale. Bueno, no prendió. Cito de las hojas secas. Y pues, que me amarrar. Ahora sí, vamos a ver qué tal. Ah. Enfoca, creo. Vamos a ver si funciona. Cosas de hombre. Se está apagando. No, soy un fake. Oh, ya sé.